Nyob zoo cov phooj ywg, kho kho siab li os, niaj hnub mus ua teb xwb os, tsis laiv tuaj hu nkauj li. Lub caij no ces tshav kub li kub xwb, tab sis tsis ua los kuj tsis tau thiab ces niaj hnub mus ua teb xwb na. Thiab ua tsaug rau nej cov es pab txhawb txhawb nqa kuv hauv YouTube no thiab na. Tsis ntev tom ntej no xwb ces kuv rov qab tawm ib zaj nkauj tshiab lawm thiab os. Niaj hnub mus ua teb no xwb ces tsis muaj sij hawm li os. Nej ua siab ntev ntev tos kuv na. Txhob maj tso kuv tseg thiab os, rau qhov tias kuv nyuam qhuav hu nkauj tshiab no xwb ces tseem es me ntsis qeeb qeeb na. Es ua tsaug tag nrho nej sawv daws dej siab nej tuaj txhawb kuv hauv no. Tsam no ces yog sawv ntxov lub hnub tsis tau tawm ces zoo no, pliag hnub tawm ces tshav ntuj daj rhuv ces ua tsis tau teb li. Ib hnub no mam li rov qab tuaj mus hu nkauj dua. Ua tsaug rau txhua txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau, niam hlob txiv ntxawm, nej sawv daws tuaj pab txhawb nqa kuv nyob rau hauv kuv tshooj YouTube thiab na. Kuv nyuam qhuav los hu nkauj tshiab xwb, tsis tau muaj pes tsawg txoj nkauj tab sis mas kuv maj mam phaj nyuj nyas tseem yuav hu rau yav tom ntej na. Nej ib tsoom phooj ywg sawv daws ua siab ntev ntev pab tos kuv thiab pab txhawb kuv thiab na. Es txawm hais tias kuv hu tshiab xwb, kuv tsis tau muaj tswv yim hu, hu tsis tau laib raug nej lub siab nyiam los nej sau ntawv tuaj hauv qab no es nej pab lub tswv yim rau kuv thiab na, rau qhov tias yus tsis tau muaj tswv yim ces yus tseem sau laib nkauj tsis tau raws sawv daws siab nyiam no yom. Ces yog hais tias leej twg ho muaj lub tswv yim es zoo no ces ho pab comment tuaj rau hauv qab no thiab os, es kom kuv ho khaws tau nej cov tswv yim coj los mus ua tej qho tej qho es kuv tseem tsis tau paub na, ces nej ho pab pab txhawb kuv thiab os. Es ua tsaug nej ntau ntau na.